Хӗрсем те каччӑсемпе пӗр шайрах техникӑпа туслӑ. Кӑна вӗсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарти Кванториум ача-пӑча технопаркӗн вӗренекенӗсем Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Вӗсен ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тишкерчӗ. Ҫуртри чечексем типсе каясран хӑрамасӑрах вӑрах вӑхӑтлӑха килтен тухса кайма пулать-и? Кванториум ача-пӑча технопаркӗн вӗренекенӗсемшӗн, паллах, пулать. Маттур чӑваш пикисем Анжелика Николаева тата Анастасия Григорьева ӳсен-тӑран ҫитӗнтермелли хатӗр ӑсталанӑ. Вӑл ҫеҫ те мар, ҫак проектпа Раҫҫей шайӗнче иртекен «Шустрик» интернет-конкурса хутшӑннӑ. Ӑмӑртӑвӑн виҫӗ тапхӑрне хыҫа хӑварса мала тухма пултарнӑ вӗсем. Хатӗре ӗҫлеттерес тесен программа тата электроника чӗлхине лайӑх пӗлмелле. Кунта вӗсене Лев Подъельников ӑслӑлӑх ертӳҫи нумай пулӑшнӑ. Шӑпах вӑл кирлӗ сӗнӳ парса хавхалану хӗлхемне сӳнме паман. Анжеликӑпа Настя ҫакӑн пек конкурссенче пӗрремӗш хут ҫӗнтермеҫҫӗ. Вӗсем пире час-часах хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫак ӑмӑртӑва та тӑрӑшса хатӗрленчӗҫ. Ӳсен-тӑран ҫитӗнтерекен хатӗр туса проекта тӑратнӑ. Вӗсен проекчӗ ыттисемшӗн те усӑллӑ пуласса шанатпӑр. Анжеликӑпа Настя ӑсталанӑ аппарат хӑй тӗллӗнех тӑпра нӳрӗлӗхне, сывлӑш температурине виҫет. Прибор хӑех вентилятор ярать, шыв ҫитмесен ӳсен-тӑрана шӑварать. Ҫакна вара йӑлтах ятарлӑ мобильлӗ приложенипе усӑ курса тӗрӗслесе тӑма май пур. Пултаруллӑ ушкӑн ҫак хатӗре шухӑшласа кӑларнипех лӑпланса ларасшӑн мар, малашлӑх ҫинчен те шухӑшлать. Халӗ вӗсем космосра, Марс ҫинче ӳсен-тӑран ҫитӗнтермелли аппарат хатӗрлесси ҫинчен шухӑшлаҫҫӗ. Ҫамрӑк Илон Масксем тӗллевӗсем пурнӑҫланасса шанаҫҫӗ. Ӳссе ҫитсен хӗрачасем хӑйсен пурнӑҫне программӑсемпе ҫыхӑнтарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.